Dit es de latste Message, waut ekj hia well väabrinjen. Un dit haundelt sikj om eene Mame un äare Vollmacht. Ekj nan daut a mother's authority. Un wie weeten nich krakjt, woo wie daut opp Dietsch sellen nanen, oba ekj jleew, daut es fein, soo aus wie daut doa haben, eene Mame äare Vollmacht. Haundelt sikj uk wada om dis Varsch. Dee, dee sikj Gott siene groote Jnod un Jerajchtichkjeit schenkjen loten, sellen em Läwen derch Jesus Christus horchen. Horchen hieet sikj no een bät stoakjet ooda strenjet Wuat, wan wie aun denkjen, aun wie aus Mames onse Kjinja horchen. Oba ekj jleew, bat Enj, wan wie dit ieescht woaren derch sennen, dan woa jie vestonen kjennen, woo wie aus Mames em Heim horchen sellen. Mie deed een Stekj trigj wäa sajen, daut de Voda es de Kopp em Hus un de Mame es daut Hoat. Waut see mie daut säd, dan säd ekj: "Kaust du mie een Bibelvarsch jäwen doavon?" Wan mie stemt daut, ekj jleew, daut es Woarheit, nich? De Mame es daut Hoat em Heim, de Papa es de Kopp. Oba ekj wudd jejleicht haben, wan see mie haud kunt sajen, een Bibelvarsch krakjt sajen, daut daut soo daut sajcht. Un soo, daut es nich, daut ekj een Bibelvarsch hab, waut daut sajcht, daut de Mame es daut Hoat un de Papa es de Kopp. Oba ekj jleew, Erfoarunk un de Dinja, waut wie enne Schreft lieren, daut bewiest daut. Un soo, doa well ekj von räden. Ieescht jankat mie oba een poa Dinja sajen von jistren. Un mie es daut aul sea väl wieet jewast, dee Dinja, waut Marlene hia metjedeelt haft. Un daut een Dinkj, wua ekj besonda aun docht, dise ieeschte Message, waut see nu haud, daut es een groota Unjascheet fa dee, waut sikj daut Läwen oppbuen en goode Tieden un dan waut Schwoaret kjemt, aus dee, waut daut Läwen leichtfoadich nämen un dan waut Schwoaret kjemt. Wiels wan du dien Läwen oppbuen deist, eene Jemeenschoft hast met Gott, dan deist du dien Hus opp een stoakja Grunt buen. Un dan, wan waut Schwoaret kjemt, Schwoaret woat komen. Daut kjemt nich, wan du die reed moaken deist. Norma deed jistren metdeelen, daut dit Joa em Juli, dan wia äa daut wichtich jeworden, Tiet to nämen met Gott. Un woo Gott äa haud reed jemoakt fa daut, waut doa kjeem. Daut Schlajchte, waut doa kjeem, kjeem nich wäajen waut see deed. Oba see muak sikj reed. Un see wist goanich, waut see sikj opp reed muak. Soo, wan du dien Läwen buen deist, dee Tiet, waut du scheene Tieden hast, dan, wan daut Schwoaret kjemt, doa es een sea groota Unjascheet von dee, waut daut jedonen haben verut, un dee, waut daut nich haben. Oba wan du nu en schwoare Tieden best un du feelst, na, du hast nich, es fa mie dan kjeene Hopninj, jo, doa es. Du kaust krakjt soo goot dien Grunt dee Tiet oppbuen, oba daut wudd sennen leichta jewast, die opp Gott to veloten un aules, wan du verhäa haudst die jebut. Soo, doawäajen hop ekj, daut dit woat to deenen, dee von junt, waut doa soo feelen, daut Läwen jeit scheen, es goot, daut jun Läwen met Christus toop buen, wan daut uk eene gaunz scheene Tiet es en jun Läwen. Wiels doa es kjeena opp dise Welt, waut nich hia ooda doa ooda doa noch mol derch schwoare Tieden jeit. Un dan kjenn jie daut soo väl leichta met Christus toop doonen un em Gloowen. Noch een Dinkj, waut ekj well metdeelen. Jistren dan räd ekj von, wan wie Veauntwuatunk nämen om ons ieejnet Läwen, dan opp eemol woa wie daut Wunda, enne Städ daut wie emma bäden, fa daut Gott ons woat een Wunda doonen. Un somebody haft daut hia aul jedonen. Soo, ekj docht soo, ekj wudd daut sajen. Ekj weet nich, wäa daut haft, oba daut es eene Fru, waut no mie kjeem jistren un see säd, see haud nich Jelt jehaut, daut see sikj kunn een Buak kjeepen. Un somebody else haud äa een Buak jekoft. Soo, ekj docht soo, ekj wudd daut hia metdeelen. Daut freit mie to hieren. Okay, dan well wie nu wieda gonen en eene Mame äare Authority, eene Mame äare Vollmacht. Wie haben en dise Tiet soo väl veschiedne, waut doa sajen. Soo dit sust du diene Kjinja opptrakjen, ooda soo daut sust du. Ooda en Kanada sajen see, daut mott nich mea jeschacht. Okay, woo doonen de christelje Elren daut dan, wan daut nich mea mott? Ooda, un soo sea väl veschiedne Dinja komen äwadäl. Un schlieslich es de Froag dan, woo mott daut dan? Un junge Mames, dee woaren maunchmol gaunz confused, derchenaunda, see weeten goanich, woo daut mott. Woo mott ekj de Kjinja opptrakjen? Oba de Schreft lieet ons, woo wie daut kjennen. Un ekj saj uk nich, daut bloos een Wajch rajcht es, oba ekj hab hia sas Dinja, waut de Schreft ons lieet, woo wie onse Kjinja kjennen opptrakjen. Soo, ekj jleew, maunchmol dan es daut bäta, wie feelen nich soo, oh, jane Fru sajcht soo daut, ooda jane sajcht soo dit, ooda jane Kjoakj lieet soo dit un de aundre Kjoakj lieet aundasch. Oba wan wie woaren no de Schreft gonen, daut es, doa finj wie daut kloara, woo wie sellen. Un dan sajcht et doa doano goa krakjt, well, waut saul ekj vondoag soo owes met mien Kjint, wiels daut haft nu dis Trubbel. Daut es goa, daut de Schreft ons nu jieda kjlienet Dinkj sajcht, woo wie daut doonen sellen, oba wan wie ons kjennen aun dise Dinja hoolen, dan woat daut leichta woaren, daut wie bäta weeten, aun waut wie sent. Mie jankat vondoag de Varsch een bät dolla läsen. Daut ieeschte es en 5. Mose 6, Varsch 6 bat 9. Doa sajcht daut soo dit: Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Schoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus setten un wan jie reisen, wan jie junt dollajen un wan jie oppstonen. Binjt dee aun de Haunt opp een Sadel un aum Stieren aun een Henjsel. Schrieft dee aun jun Däarenjerecht un aun daut Puat to june Staut. Soo daut sajcht daut, wie sellen onse Kjinja lieren, Gott sien Wuat lieren. Soo foaken froagen de Kjinja, na, wuarom doo jie dit, ooda wuarom daut, ooda wuarom jant? Un maunchmol dan weet wie goanich, wuarom wie daut doonen, nich? Na, wie haben daut bloos soo. Un daut haft eene väl jratre Krauft, wan wie de Kjinja sajen, daut, well, dit es waut de Schreft ons lieet. Daut es wuarom wie daut doonen. Dit es waut de Bibel hia sajcht, doawäajen doo wie daut. Un dan sent doa oba maunchmol some Dinja, waut de Kjinja met oppkomen un sajen, well, ekj wudd jleichen dit to doonen un mie es daut oba nich mäajlich. Ekj weet nich wuarom, wiels ekj hab goa kjeen Schreftgrunt doafäa. Oba dan mott eena sikj doa seenen mank to finjen. Un maunchmol es daut uk bloos soo, daut eena de Kjinja mott sajen, weetst waut, ekj finj doa nich Grunt aun enne Schreft, daut du daut nich saust. Oba ekj feel mie doa nu nich maklich met, soo daut es wuarom ekj nä saj. Oba wan du 18 Joa best ooda 20, von Tus best, waut emma, dan kaust du daut soo aus du west. Oba en ons Heim wudd wie daut soo dit jleichen. Maunchmol, dan kjenn wie goa krakjt een Schreftgrunt jäwen, nich? Oba wan wie kjennen een Schreftgrunt jäwen, daut jeft daut Krauft. Un ekj hab dise Jeschicht mol ea vetalt, oba wiels Stanton onjefäa 13, 14 Joa wia, wie hauden daut emma von kjlien aun soo jehaut. Wie fuaren emma Sindach zemorjes to Kjoakj. Ekj jleew nich, daut de Kjinja een Sindach wudden denkjen, waut wie bloos mol wieren tus jebläwen, daut wia bloos, aus wie daut hauden. Un dan kjeem de Froag, een Sindach zemorjes, dan fruach hee, wuarom mott wie emma no de Kjoakj foaren? Un dan foll mie daut doa krakjt bie, oh, hia kaun ekj am sajen wuarom. Wiels de Schreft lieet ons, daut wie sellen nich opphieren met ons met de Heilje toop vesaumlen. Soo, dan säd ekj am daut un lota es uk nich mea eene Froag jewast. Oba maunchmol, wan wie bloos jewande Dinja doonen, mott sajen, no de Kjoakj foaren, ekj jleew goanich, daut doa waut oajch es met, wan wie noch mol tus bliewen un utdreiwen. Daut es goanich, daut ekj nich jleew, daut es eene groote Sind, oba wie hauden daut nich soo. Wie fuaren to Kjoakj. Un dan, woo lot wie sent no Hus kjeemen, Sindach zemorjes wia bloos Tiet no de Kjoakj to foaren. Un ekj wudd soo leicht ha kunt am daut bloos sajen, well, daut hab wie bloos soo. Onse Elren, onse Grootelren, dee haben daut emma soo staut jehaut. Wie haben daut bloos soo staut. Oba ekj säd am doa, wuarom wie deeden, waut wie deeden. Wan wie de Kjinja lieren, välmol kjenn wie de Kjinja nich lieren, waut wie an lieren wellen, wiels wie daut nich selfst haben. Un soo eene Mame mott daut ieescht selfst em Hoat haben, ea see de Kjinja daut lieren kaun. Wiels krakjt dan kjemt daut soo leicht soo rut, well, daut hab wie bloos soo staut. Un wan daut oba een wichtja Punkt es, dan wan dee oppwaussen un dee haben daut oba nich jelieet, wuarom wie daut doonen, dan gonen see maunchmol auf doavon, wiels see weeten goa kjeen Grunt doavon, wuarom doo wie waut wie doonen, nich? Oba doawäajen es daut wichtich, daut waut wie hia aul jistren dän Dach äwa un vondoag aul jelieet haben, daut wie ons selfst oppfellen, daut wie selfst weeten, wua wie stonen, dan kaun daut äwaschälen no de Kjinja. Un dan kjemt daut leichta rut, ut wua wie ons met oppjefelt haben. Wan wie een Kuffel Wota hoolen un daut es haulf voll, un doa well noch sest wäa von drinkjen, un daut steit hia, daut es schwoa doavon to drinkjen. Oba wan wie daut oppfellen un daut es gaunz voll, dan jeit daut rut to schlurpsen, ooda wie jeeten bloos noch wieda, dan schält daut bloos äwa no de aundre. Un soo daut fält ons daut fa onse Kjinja uk. Een Stekj trigj haud wie uk wua een Toopkomen un dan kjeem doa eene Froag äwa dee. Un dee Froag wia von de Mame un see säd: "Es daut oajch, wan ekj Tiet näm fa mie selfst un de Kjinja mol een Stekj tachlot?" Ooda feelt sikj daut selfish? Ooda feelt sikj soo, daut see saul bloos emma met de Kjinja Tiet haben un see fruach krakjt: Es daut oajch? Un ekj wudd sea sajen, soo aus Marlene uk aul säd, daut es nich oajch. Die fält diene Tiet auleen. Un ekj weet, doa sent maunchmol Tieden, wan de Kjinja kjlien sent un veleicht een kjlienet Baby, daut eene Mame maunchmol een gaunzen Dach kjeenmol nich mol eene Minut Tiet haft. Soo, ekj jleew nich, daut jie junt sellen schuldich feelen. Oba wan du soo kaust un dien Maun wellich es, mol fa eene haulwe Stund de Kjinja to nämen, du deist nich oajch, wan du mol west een Stootje gaunz auleen sennen, fa die auleen met Gott. Nich soo denkjen, daut du deist die selfst enne Städ de Kjinja, oba du deist die selfst kjemmren, uk de Kjinja kjemmren. Un die fält daut aun, daut du die selfst oppfellen deist, daut du kaust de Kjinja lieren. Daut näakjste es, train them. Un ekj weet, opp Plautdietsch brukt de Bibel daut selwje Wuat fa teach them and train them. Oba bie mie sent daut twee veschiedne Dinja. Spricha 22, Varsch 6. Opp Enjelsch sajcht daut train. Opp Dietsch sajcht daut, jleew ekj, lieren. Well mol seenen. 22, Varsch 6. Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat. Soo, hia sajcht daut lieren un 5. Mose sajcht daut lieren. Opp Enjelsch sajcht daut teach un dan hia sajcht daut train. Daut sent twee veschiedne Dinja. Teach, daut meent lieren. Lieet de Kjinja daut. Soo aus daut hia en 5. Mose sajcht, daut emma doavon räden. Wan du opp dän Wajch best un de Kjinja froagen, dan brukt de Schreft am daut dietlich moaken, waut daut es. Wan du opp dän Wajch best ooda wan du tus em Hus best ooda wua emma du best. En Spricha 22, Varsch 6, doa sajcht daut, train them. Train, daut es sest waut aus bloos lieren. Daut es, well, een Biespel wudd sennen, wan du een kjlienet Kjint, een 2-joaschet Kjint deist lieren, daut dee saul opp een Toilet gonen, daut nanen wie opp Enjelsch train. Wiels daut deist du nich bloos een Kjint nämen, wiesen daut Toilet un lieescht, ah, hia saul see sikj dolsaten, un daut daut, doa wie daut, dan haft daut daut jelieet. Daut es waut lieren wudd sennen, oba train, daut es emma wada, emma wada, emma wada daut Kjint wiesen. Un daut diat siene Tiet. Coach es een aundret Wuat. Wie sajen opp Spaunisch profe, nich? Un een Coach, waut doa deit de Kjinja lieren Soccer spälen ooda soo waut aus daut, dee es doa aule Tiet, aule Wäakj, poa mol de Wäakj met de Kjinja toop un dee lieet dee, soo es dit doo jie Baul spälen, daut es dit, wan jan passieet, dan doo jie soo es dit. Un bloos aule Wäakj emma wada. Un daut es soont, waut wie aus Mames de Kjinja doonen von kjlien aun, gaunz bat dee groot woaren, daut wie dee coachen, daut wie dee train un lieren, woo daut Läwen to doonen. Daut es noch een Dinkj, waut eene Mame deit. Dise sas Dinja, waut ekj junt hia väabrinj, daut ekj jleew, daut es de Elren äare Oppgow, daut es nich bloos de Mame, oba wan ekj hia to Mames räd, dan wudd ekj mie sea freien, wan jie junt de Veauntwuatunk oppnämen, auf june Mana junt halpen ooda nich. Ekj weet, opp väle Städen, mie sitt daut soo gootlich, woo de Dad un de Mame toop schaufen, om de Kjinja opptotrakjen un lieren. Un fa Joaren haud ekj daut uk. Oba wan jie soone Famielje sent, wua de Dad nich halpen deit, doano best du veauntwuatlich, de Kjinja opptotrakjen, soo aus Gott daut velangt. Soo, hia sajcht daut, wan wie de Kjinja woaren lieren, dan woaren dee nich wajchwenjen von daut, wan dee ieescht ella sent. Un maunchmol, dan saj wie, na, oba ekj hab de Kjinja fein jelieet un dee sent doano wajchjedreit doavon. Oba wan wie dee lieren un coachen un velenken, wan dee ieescht ella woaren, jo, dan mott wie dee loosloten. Oba du kaust toovetrut sennen, de Kjinja woaren trigjwenjen opp dän rajchten Wajch nopp, wan wie dee met Christus haben oppjetrocken. Eene junge Mame fruach, waut doo ekj dan, wan de Kjinja bloos emma sanken un jachten un woaren nich foadich? Un doa uk wada, daut es uk wada een Dinkj, wua daut eene Tiet lang soo feelt, daut brukt emma wada un emma wada un emma wada. Daut es wua dit nenkjemt. Daut schauft nich bloos de Kjinja gonen eemol lieren un dan jleew wie, nu sellen dee daut weeten. Nä, daut brukt emma wada, wan dee oppwaussen. Un daut feelt sikj maunchmol soo, wanea woat dee Tiet komen, oba weet jie, miene Kjinja sent nu, de jinjste es 13 un de elste es meist 22. Un nu bruk ekj aul nich sea foaken mol äa gonen sajen, see sellen nich jachten. Maunchmol mott ekj noch, oba nich sea foaken. See jleewen emma, ekj darf nich, oba maunchmol dan woa ekj too sea han, daut saul aula frädlich doahäa gonen. Un soo, daut es waut coachen es, un daut es waut eene Mame deit, un väle von junt weeten. Wan de Kjinja ieescht opp eemol en soone Loag sent, daut dee bloos jachten un jachten, dan jeit eena doa wada han un lieet dee. Un dan 5 Minuten wieda wada, un dan eene Stund wieda wada, un emma wada. Un maunchmol jäw wie opp un dan woa wie vedrisslich doamank. Wan wie vedrisslich woaren, dan woat daut nich soo schwind foadich sennen, aus wan wie kjennen leeftolich gonen un et wada lieren. Jo, maunchmol mott dee jestroft, maunchmol mott dit, maunchmol mott daut. Meist emma feelt sikj mie soo, wan een Kjint daut aundre Kjint daut Spältich wajchnemt, dan fält dit Kjint to lieren, oba jant Kjint fält uk to lieren, daut daut nich soo nau es. Soo, maunchmol feelt sikj soo, okay, nu woa ekj bloos dit Kjint lieren, daut schauft nich, daut mott meist emma beid Kjinja jelieet. Soo, dit doo jie daut. Nich emma wajchnämen un jane saul okay sennen, wan daut woat wajchjenomen un soo, daut es wuarom daut een eendrajchtjet Läwen es. Noch een Dinkj, Numma 3, waut eene Mame deit. Weet jie, doa sent veleicht mea Dinja, waut eene Mame deit. Oba dise sas Dinja haud ekj een Stekj trigj. Opp Mamesdach wort dee en onse Kjoakj väajebrocht. Un ekj docht soo, dit stemt je sea krakjt. Daut, dit es waut eene Mame tus em Hus deit. Un ekj docht soo, ekj wudd krakjt dee Punkten nämen, dan haud ekj doa noch Dinja biejedonen, om ons daut perseenlicha moaken. Numma 3, un dit jleew ekj es soon Dinkj waut wie aula veleicht wudden sajen, well, dit wudd dolla de Dad siene Veauntwuatunk sennen. Oba waut wan Dad daut nich deit? 1. Timotäus 5, Varsch 8. Wan oba wäa nich fa siene ieejne Frintschoft sorcht, un besondasch fa dee von siene ieejne Famielje, dee haft doamet sienen Christengloowen aufjesajcht un es oaja aus eena, dee nich jleewen deit. Wie aus Elren sent veauntwuatlich, daut onse Kjinja to äten han, daut dee Kjleeda auntotrakjen han. Un en Spricha 31 sajcht daut, eene tugendsome Fru, dee sorcht nich om dän Winta, waut doa kjemt. Dee sorcht nich om de Tookunft, wiels see weet, äare Kjinja sent fein vesorcht. Daut es een goodet Jefeel, daut weet jie aula, woo daut jeit, jie waut Kjinja han. Daut feelt sikj fein, wan eena weet, de Kjinja han fein Jackets auntotrakjen dän näakjsten Winta, dee sent reed to School, daut es waut jie doonen, nich? Wan jie School aunfangt, dan moak jie wada secha, daut dee fein Kjleeda han, om no de School gonen. Daut es een Dinkj, waut onse Veauntwuatunk es, daut wie doonen ons kjemmren om de Kjinja. Wie aus Mames moaken sure, daut dee to äten han, daut dee goodet to äten han, jesundet to äten han, nich soo? Daut es noch een Dinkj, waut de Mame deit. Daut näakjste, Efeesa 6, Varsch 4. Hia rät et von de Vodasch. Un ekj jleew daut uk, soo aus ekj säd, daut daut wichtich es, daut de Elren daut toop doonen. Un jie Vodasch, vezoacht june Kjinja nich. Trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Soo, daut Wuat, waut ekj hia opp Enjelsch hab, daut es nurture. Nurture, daut es noch een bät soo waut aus lieren un coachen ooda train. Nurture, daut meent, ekj weet nich mol, aus ekj junt daut krakjt kaun sajen, oba no dee opptrakjen. Daut äare emotions jekjemmat woaren, ooda daut Velangen, waut see em Hoat han. Foaken, eene Mame kaun daut feelen, waut een Kjint meent, wan uk kjeen aundra kaun. Wan jie irjentwua mank Menschen sent un daut Kjint sajcht doa waut, un de aundre räden bloos wieda, oba de Mame sajcht doa irjent waut. Weet jie, von waut ekj räd? De Mame sitt daut, waut doa bennen aunjeit. Un foaken deit de Mame daut sea wee, un kjeen aundra haft daut jemoakjt. De Mame deit daut wee, wiels see sach daut, waut aun daut Kjint äa Jesecht väajinkj. Un soo daut es, waut ekj von räd, von de Mame saul dee no opptrakjen. Elren sellen, oba eene Mame moakt daut leichta aus een Dad. Un daut es, jleew ekj, wua daut nenkjemt, daut eene Mame es daut Hoat un de Papa es de Kopp. Soo, daut es, wua eena no de Kjinja saul opptrakjen. Noch eene Froag, waut ekj een Stekj trigj haud. Dee fruagen: Woo saul ekj daut? Mien Maun saul daut ieeschte sennen en mien Läwen. Un doa sent oba kjliene Kjinja un daut schient sikj soo, de Kjinja brucken aul miene Tiet. De Owent äwa fält dee daut. Un soogoa maunchmol de Nacht derch fält dee daut. Un mien Maun saul oba daut Wichtichste sennen. Weet jie, ekj jleew nich, daut daut to doonen haft met, sent miene Kjinja nu wichtja ooda es mien Maun wichtja? Du aus Fru met dien Maun toop, jie doonen de Kjinja opptrakjen. Un een Maun, waut dan met siene Fru toop schauft un well de Kjinja opptrakjen met ar toop. Hee deit met ar toop de Kjinja opptrakjen. Wan de Maun ieescht tus es, daut haft goanich met to doonen, es daut nu de Maun ooda sent daut de Kjinja? Nä, daut es de Maun un de Kjinja. De Maun un Fru toop doonen de Kjinja opptrakjen. Wan daut Kjint daut aun de Mame fält, dan es de Maun doa fuaz besied un halpt met. Wiels hee deit met äa toop de Kjinja opptrakjen. Soo, maunchmol feel wie ons soo, daut ekj saul doa gaunz fa mienen Maun sennen, oba ekj kaun nich, wiels nu mott ekj hia fa miene Kjinja sennen. Un ekj jleew nich, daut daut soon apoat saul sennen. Een Maun un Fru toop doonen de Kjinja opptrakjen. Wan de Maun nu uk jieren wudd ha wult opp dän Sofa sitten met siene Fru toop un bloos mol een Stekj spazieren, un daut Kjint kjemt opp un frajcht doano, daut es nich, daut daut Kjint bloos de Mame wajchrät von dän Maun. Daut Kjint fält daut aun siene Elren. Toop doonen see waut emma dan fält. Veleicht deit de Papa sikj om een Kjint kjemmren un de Mame om daut aundre, oba jie toop doonen dise Städ naut opptrakjen, soo aus daut fält, un ennalich seenen, waut et fält. Daut näakjste, control them, ha ekj. Dit woa ekj goanich lang trigj aun. Direkt, de Bibel sajcht, opp Enjelsch sajcht et, opp Dietsch sajcht et mea aundasch. Opp Enjelsch sajcht et direkt, de Elren sellen de Kjinja kontrollen. Un daut wia mie interessaunt. Ekj docht soo, werkjlich sajcht daut soo? Un ekj laus mie daut opp. 1. Timotäus 3, Varsch 12. Daut ieeschte Poat rät doa von Diakon, saul uk mau eene Fru haben. Un dan sajcht daut, un äare Kjinja un äaren Hushault goot väastonen. Soo dan opp Enjelsch sajcht et, ruling their children. Soo daut hieet sikj direkt soo aus wan see sellen de Kjennich sennen, waut äare Kjinja rejieren doonen. Okay, soo, ekj jleew, some von de Jugend hia, dee jeit een bät soo, werkjlich? Ha Mom un Dad daut Rajcht äwa mie? Ekj jleew dolla, daut meent, wan de Kjinja kjlanda sent. Okay, wan ekj junt waut dit saj, dan woa jie een kjlien bät bäta vestonen kjennen. Wan de Mame nich woat daut Kjint lieren, kontrollen, wan daut kjlien es, daut daut Kjint nich kaun gonen aule Kjinja kniepen ooda bieten ooda schlonen, wan de Mame daut nich woat, dan woat de Lierasch daut enne School motten doonen. Wiels daut Kjint haft daut nich tus jelieet. Oba wan de Lierasch daut nich enne School deit, dan woat daut Läwen, wan daut Kjint ieescht oppwausen deit. Un wan daut Läwen, waut hee beläft, daut nich wiesen deit, dan woat de Rejierunk motten. Soo, wan wie de Kjinja nich bie kjlien lieren kontrollen, dan jeit daut soo wiet, daut dee woaren woarschienlich em Jefenkjnis sennen, wan irjentwäa mott dee kontrollen en daut Läwen, mott wie ons selfst kjennen kontrollen. Soo, weet jie daut, wan dit es soon Thema, waut ekj wudd kjeenmol jesajcht haben, daut ekj miene Kjinja deed kontrollen. Dit hab ekj mau en de latste 2 Moonat jelieet, daut daut hia direkt sajcht, daut de Elren sellen rejieren em Hus, ooda dän Wajch kontrollen. Ekj jleew daut opp iernst, daut wie aus Elren sellen emma mea un mea Rajcht de Kjinja jäwen, daut see selfst äare decisions moaken, wan dee jrata woaren. Oba daut es soo wichtich, daut wie daut bie kjlien doonen. Een kjlienet Kjint weet goanich, woo see selfst kaun decisions moaken. Un wiels ekj äwa dit docht, dan foll mie bie, daut ekj some Joaren trigj, ekj hieed, daut dise Fru haud daut Vestaunt studieet. Un see säd direkt, daut physical Vestaunt, doa es een Poat von de Vestaunt, daut väaschte hia von Vestaunt, daut es nich volljewossen, ver daut Kjint irjentwoo bie 18 Joa es. Some woaren veleicht een kjlien bät lota un some een bät ea, oba daut daut Vestaunt fangt von hinjen aun voll to wausen. Un daut väaschte hia, daut es foadich, wan daut Kjint ieescht volljewossen un selfst een groota Mensch es. Un soo aus ekj säd, daut haben see utjefungen, daut daut irjentwoo onjefäa bie 18 es, oba some diet daut bat 25. Un daut es daut, daut een Mensch nich doaraun denkjen kaun. Een leichtet Biespel wudd veleicht sennen, een 15 Joa Jung, wan am siene Frind aunbeeden, Drugs to nämen. Hee wudd aul fuaz weeten, soont wull hee nich doonen. Oba hee wudd noch nich daut kloare Denkjen soo haben aus een 25 Joa. Wiels wan hee 15 Joa es, dan wudd hee veleicht sajen, oh, een kjlien bät wudd nich bothern. Oba wan hee 25 Joa wia, dan es daut volljewossen, dan kaun hee väl bäta verwajch kjikjen. Un dan wudd hee opp eemol kloa haben, no, ekj doo soont daut nich. Un soo, daut es wuarom daut wichtich es, daut wie aus Elren, wan de Kjinja kjlien sent, daut wie decisions moaken fa an. Wan een 12 Joa Kjint ooda een 15 Joa, wan hee Dinja doonen well, waut wie seenen kjennen, dit woat nich goot utdreien, daut wie dan sajen, nä, dit kaust du nich doonen. Wan daut Kjint daut uk nich vestonen kaun. Soo, daut es waut ekj von räd von rejieren ooda kontrollen. Ekj jleew daut nich, daut Gott daut jeplont haft, daut wie onse Kjinja kontrollen, bat dee groot sent. un emma noch väasajen, waut dee aules doonen sellen. Oba wan de Kjinja kjlien sent un nich kjennen de Decision selfst moaken, daut es, wua wie aus Elren harschen em Hus. Un daut es onse Oppgow, de Kjinja opp eemol to sajen: "Nä, dit deist du nich", wan daut Kjint daut uk jieren well. Ooda: "Jo, dit saust du doonen", wan daut Kjint daut uk nich well. Un wan dee ieescht ella woaren, dan opp eemol, dan mott wie äa loten selfst deciden, wiels see haben daut nu jelieet, see weeten, waut doa rajcht es un waut orrajcht. Wie motten soogoa äa loten noch mol Fäla moaken. Wiels dan woaren see lieren, oba daut es soo wichtich, wan wie von kjlien äa sajen. Ekj hab von 12 Joa aul maunchmol jehieet, daut Elren sajen, dee wellen nich mea to Kjoakj foaren, ooda dee wellen nich dit, ooda dee wellen nich daut. Un besonda wan to Kjoakj foaren, hab ekj maunchmol von jehieet, daut de Elren sajen: "Well, veleicht woaren see lota, dan woa wie dee mol toch loten." Wiels dee wellen bloos eefach nich, un aule Sindachsmorjes es daut Trubbel. Un wua mie soo sitt, wan see bloos wudden sajen: "En dit Hus, doa wie to Kjoakj foaren. Wan jie ieescht 18 sent, 20, waut emma, wan jie ieescht daut aula haben, daut jie selfst kjennen Decisions moaken, dan es daut opp to junt. Wan jie nich mea wellen to Kjoakj foaren, daut es dan opp to junt. Oba bat soo lang aus jie en dit Hus wonen, doa wie daut soo steit." Soo, doa sent some aundre Dinja, waut wie onse Kjinja maunchmol jesajcht haben, ekj weet nich mea, waut ekj dit well metdeelen. Oba een Dinkj, waut wie mol soo daut deeden, räd ekj aul von Stanton, dit wia von am. Ekj weet nich, waut von Ella hee wia, oba daut hee opp eemol von räd, von, daut hee wudd jleichen een Uarenrinj to haben. Un ekj jleew nich, daut een Uarenrinj die seelich moakt ooda die no de Hal brinjt. Ekj finj daut nich enne Schreft, oba hee wull. Un wie räden doavon un ons jankat daut nich, daut hee daut haud. Un hee räd doa maunchmol von. Un äwa däm dan säd wie to am: "Weetst waut? Soo lang aus du hia tus em Hus wonst, bat du selfststendich best, well wie nich haben, daut du saust. Wan du dan west, daut es dan opp to die." Un hee haft noch emma nich. Soo, nu es hee 21 un veleicht woat hee noch mol, ekj weet nich. Oba nu es mie daut okay, wan hee deit. Bloos wie wullen dan nich haben, daut hee sull. Un soo, nu goanich lang trigj, säd hee mie hastich waut. Un hee naum mie opp eemol een poa Dinja opp. "Mama, ekj jleew, ekj well mol dit un dit un dit doonen." Un daut wieren aule soone Dinja, waut wie noch kjeenmol, un eent von daut wia een Uarenrinj. Un dan checkd ekj opp un säd: "Oh, okay, wäa haft die daut biejebrocht, daut du daut wist, ooda woo wia die daut biejefollen?" Hee säd: "Oh, ekj well bloos seenen, waut du wurscht sajen." Soo, anyways, dee trotzen ons dan noch eemol soo staut. Goanich lang trigj, wie haben Frind, waut doa een poa nate Junges haben. See leeten dee dree Junges bie ons. Soo, see haben nich soo leicht, daut see kjennen, wiels see haben dree kjliene Junges, drocke Junges. Un see fuaren fa een Date Night un dan kjeemen see trigj un wullen de Kjinja oppikjen un see wieren doa een Stekj bie ons. Un dan wort dee 10-Joascha ooda 11-Joascha daut en, daut see wieren biem Restaurant jewast un waut see doa jejäten hauden. Un dan fruach hee siene Mama some Dinja. Un dan wort ekj doa en, irjentwaut jinkj hia aun, dan kjikjt de Mama no mie un säd: "Hee es aufjenstich, hee jleeft, daut es nich fair, daut wie sent nom Restaurant jefoaren un hee nich kunn." Un dan säd ekj to am, hee sull bloos dankboa sennen, daut siene Elren soo toop rutfuaren. Ekj säd to am: "De Schreft sajcht noch nich, daut diene Elren motten die nom Restaurant nämen. De Schreft sajcht nich mol, daut de Elren die sellen dien Spältich kjeepen. De Elren äare Oppgow es, daut see die een Hus jäwen un die lieren, oba hee sull kjeenmol soo denkjen, daut daut nich fair wia, wan siene Elren waut kunnen un hee daut nich kunn." Un soo, maunchmol dan kjemt daut doaropp aun, daut wan wie nich de Kontroll nämen, daut de Kjinja soo feelen, de Elren sent schuldich dit to doonen, dee sent schuldich daut, dee wudden sellen dise Dinja doonen. Un daut es sea väl wieet, wan de Kjinja kjennen bat doa komen, daut dee dankboa sent fa aules, waut dee kjrieen. Daut näakjste, Numma 6, daut es Titus 2, Varsch 4. Doa sajcht daut, de elre Frues sellen de Junge ermootjen, äare Mana un Kjinja goot to sennen. Daut es bloos daut Eefache, waut wie aula weeten, de Kjinja to leewen. Un weet jie, wie weeten maunchmol nich, waut leewen meent. Wäa von junt weet, waut fa Thema ekj enne Maimonat rutschekjen deed? Hab jie daut noch behoolen? Wan ekj wull sajen, dan woat junt fuaz biefaulen, some von junt. Ekj deed de Moonat äwa von räden von eene junge Mame met äare Kjinja. Weet jie nu? Jo, daut docht ekj soo, jie wudden daut weeten. De ieeschte Donnadach em Mai, aus ekj daut rutschekjt, doa kjeemen soo väl Messages trigj aus noch kjeenmol ea wieren. Un dan wieren doa en eene Wäakj, daut ekj 50 mea doabie deed. Wäa von junt haft em Mai aunjefongen, miene Videos to horchen von WhatsApp? een poa von junt haben, nich? Oba ekj wist daut, daut dit es een Thema, waut de Mames jieren jankat. Un soo, dee Moonat deed ekj von räden von Kjinja opptrakjen. Un weet jie, ekj deed doa von räden von Leew bewiesen. Un dan räd ekj doa uk noch von, wan de Kjinja ieescht ella woaren un dee aunfangen selfststendich to woaren un dee dreien opp eemol wajch von Gott, wellen nich mea een christlichet Läwen läwen, woo wie oba sellen eene Leew onen Mot haben fa dee. Met de Messages, waut ekj trigjkjrieech, wort ekj opp eemol en, daut ekj wudd oba noch sest waut uk lieren motten. Wäajens, eene Leew onen Mot meent nich bloos aules toojäwen. Weet jie, doa es noch eene Leew met Grenzen. Doa es opp eemol eene Leew, waut wie bewiesen motten, waut dee Grenzen haft. Un soo well wie mol sajen, wan een Kjint ella woat, soo aus mien elsta Sän, hee es von Tus jetrocken. Wan am waut fält von mien Hus, mol sajen, een Stekj trigj, dan well hee sikj een poa Wintmatratzen lienen. Un hee weet daut. Hee holt daut nich bloos ut däm Hus onen mie froagen. Hee frajcht mie, aus hee dee brucken kaun. Un dan weet hee uk, wan hee dee trigjbrinjt, dee motten krakjt soo fein trigjkomen, aus waut hee dee jeholt haft. Wan Kjinja ieescht ella woaren un dee gonen bloos aun äare Elren äa Hus nenn un holen sikj aules, see jleewen, waut emma de Elren äa es, daut es mient, dan es daut Tiet, eene Grenz to trakjen. Wäajens, daut es nich mea. Wan de Kjinja ut däm Hus trakjen, dan fangen dee äa ieejnet Heim aun. Un jo, ekj meen daut nich, daut wan de Kjinja noch mol waut holen, dee sent veauntwuatlich. Daut es nuscht met oajch, wäajens wan ekj nu wajch sie, un Stanton woat dan eene Wintmatratz fälen, hee woat sikj dee holen. Ekj jleew nich, daut hee mie woat froagen. Oba ekj vetru daut gaunz un hee weet daut, daut es nich siene Matratz, daut es Mame äare Matratz, hee woat dee trigjbrinjen. Oba waut ekj mol meen, Leew met Grenzen, dan wada, doa wudd maunchmol soo sennen, daut de Kjinja wellen Dinja doonen, waut wie soo feelen, daut es nich rajcht un daut well wie nich em Hus haben. Un dan opp eemol, dan wudd wie motten sajen, weetst waut, wan du hia bie mie em Hus wonen deist, dan woascht du motten dise Grenz haben. Wan du nich kaust dee Grenz hoolen, dan wudd ekj die froagen, daut du deist sest wua han trakjen, daut du dien ieejnet Heim hast. Daut es eene Leew met Grenzen. Wie kjennen nich bloos sajen, bloos Leew bewiesen, bloos Leew bewiesen, loten de Kjinja Drugs doonen un Frind han kjrieen un besupen sikj un aules. Un wie motten bloos Leew bewiesen, bloos Leew bewiesen. Daut es nich eene werkjliche Leew. Dan opp eemol, dan es de Tiet, eene Grenz to trakjen un to sajen, dit es bat wua du to komen hast un wieda kaust du nich. Un weet jie, some von junt froagen mie, mol sajen, wan jie Schwierichkjeiten haben met june Mana ooda uk met de Kjinja, un jie wudden jleichen, wan ekj junt krakjt säd, soo dit mott daut ooda soo daut mott daut. Un ekj wensch, ekj kunn junt bloos sajen, doo dit un dan woat daut schaufen. Oba weet jie, Gott woat junt leiden. Doot junt aun Gott hoolen un doot bäden doarom, wäajens eene Leew met Grenzen es maunchmol sea schwoa to doonen. Weet jie, daut es veschieden. Some von ons kjennen daut leichta aus aundre, oba daut haft met veschiedne Charakters ooda Personalities to doonen. Fa mie es ons daut sea schwoa, wan ekj mott sajen, soo dit wiet hast du to komen, wieda nich. Un oba, wan jie eene Jemeenschoft haben met Gott un die woat kloa woat, dit es waut ekj wudd sellen doonen, un doa hast du Fräd äwa, daut kaun oba een sea schwoaret Dinkj sennen, oba dan go un doo daut. Un dan hool dien Wuat. Wan some von ons, dee woat daut dan kloa, okay, dit es waut ekj wudd sellen doonen. Un dan saj wie onse Mana daut ooda onse Kjinja ooda waut emma, un dan hoolen dee daut nich, un dan doo wie doa nuscht met. Dan lot wie daut krakjt soo wieda gonen. Daut es nich eene Leew met Grenzen, wäajens wie loten daut bloos wieda gonen. Somebody gauf mie daut enjelsche Wuat doa jistren, enable. Dan woa wie soone Menschen, waut jane de Power jäwen, daut see soo bie sikj bloos kjennen wajchwenjen, bloos wieda un wieda wajch. Un wie moaken daut mäajlich. Daut es, jleew ekj, waut enable meent, nich? Wie moaken daut mäajlich, daut dee Persoon bloos kaun wieda un wieda un wieda wajchgonen. Un dan äwa däm es et too lot. Un weet jie, ekj weet, daut es een schwoaret Dinkj. Oba daut es, waut daut maunchmol brukt. Mie felt hia eene Jeschicht bie, waut ekj nich lang trigj von hieed. Dit es nich eene bibelsche Jeschicht, oba opp eene Städ wia een Kjrich enne Staut. De Staut wia faustjenomen. Un daut wia eene Staut met Wenj. Un de Fiend, waut doarom wieren, waut doa jäajen äa kjrieejen deeden, dee deeden äa sajen, daut näakjstens morjes kom wie nenn, wie woaren aulem ombrinjen. Un dan kjemt doa eene Fru rut un prachat. Jie kjennen de gaunze Staut haben, oba lot ons läwen. Lot ons, lot ons. Dee prachat soo sea, bat dee äwa dän biejäwen un sajen: "Okay, näakjstens Morjes woa wie de aule Frues un Kjinja loten rutgonen. Jie kjennen rut, oba de Mana, dee bliewen hia un dee woaren aule omjebrocht woaren." Dee sajen: "Jie kjennen soo väl rutnämen aus jie junt opp dän Rigjen noppbinjen kjennen. Daut es aules, waut jie kjennen rutnämen. De Frues un Kjinja un waut emma hinjen opp dän Rigjen nopp kaun." Näakjstens Morjes, dan komen doa Frues rutjegonen un Kjinja, un dee haben aule äare Mana hinjen opp dän Rigjen noppjebungen. Un weetst du, doa es noch mol eene Tiet, daut dien Maun daut fält aus een Halpa. Wiels hee es goa nich emma stoakj. Hee well sennen, hee well dienen, un Gott haft am soo jemoakt, daut hee well de stoakja Maun sennen. Oba doa es eene Tiet, daut eene Fru noch mol mott oppstonen un sajen: "Hey, weetst waut, wie hauden ons daut berät, daut wie wullen ons Heim soo steit, un dit es nich rajcht, soo steit haud wie ons daut nich berät, nich soo?" Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? Nich harschen äwa june Mana, oba june Mana fält daut aun junt. Maunchmol sent dee nich soo stoakj, aus see soo jieren wudden wellen sennen. Un soo, daut brukt maunchmol eene Leew met Grenzen. Un soo krakjt soo fa Kjinja. Eene Leew met Grenzen. Well wie daut brucken, wiels foaken es daut dan, daut de Kjinja opp eemol lota trigjkomen un sajen: "Mama, ekj frei mie, daut du daut soo stoakj jedonen hast." Soo aus mol sajen, aus Sabrina un Miranda wudden sennen jinja jewast, dan wudd ekj ea jesajcht haben, jie sellen soo steit ooda soo stoakj. Un see jleichten daut nich, wiels äare Frind kunnen aundasch. Un lota, nu daut dee ella sent, nu sajen see aul maunchmol to de Jinjste: "Krakjt daut, waut ekj ea lieed." Un daut es een Säajen fa eenen, wan eena daut eemol sitt, 5 Joa wieda, dan lieren de Eltste, Mejales, de Jinjste, krakjt daut, waut see ieescht onbedinjt nich jleichten, daut ekj ea lieed. Soo daut es een Säajen, wan eena daut kaun en Leew doonen. Soo, daut latste, waut ekj hia hab, es von Spricha 31. Un daut woa ekj nich gaunz äwaläsen. Daut es eene Schreftstäd, Varsch 10 bat 31, wua daut sajcht, woo eene Mame tus em Hus läwen kaun en eene Atmosphäre, eene Loft brinjen. Mie es daut emma sea wichtich, daut ekj em Heim soon Heim moak, daut aundre Menschen daut scheen jeit doa hankomen. Daut aundre Menschen soo feelen, wan dee nenstaupen: "Dit feelt sikj hia fein, dit feelt sikj hia tusich." Well wie soone Loft aus daut moaken en ons Heim. Un nich bloos schwind dan schaftich sennen to onse Kjinja, leeftolich sennen to äa, wan de Lied em Hus nenkomen. Oba emma, emma soo sennen to onse Kjinja, daut wie ons nich wudden schämen, wan sest wäa wudd enne Däa nenstaupen. Maunchmol dan mott wie de Kjinja strenj denkjen halpen, nich? Un daut wudd eena nich wellen fa aundre. Oba äwa daut Gaunze well wie soone Loft em Hus haben met onse Kjinja toop, daut wan doa sest wäa wudd em Hus nenstaupen, un wie wudden daut nich sennen enjeworden, wie wudden ons nich schämen doamet, wiels dee seenen kjennen, daut daut een leeftoljet, scheenet Heim. Daut jeit werkjlich scheen, wan de Kjinja aundre Kjinja no Hus brinjen un dee wellen de Kjinja no Hus brinjen. Wiels dee doonen sikj brow met daut Heim, waut wie haben. Dee jeit daut scheen, äare Frind no Hus brinjen. Wie haben daut nich emma soo jehaut, doa wieren some Joaren entweschen, waut onse Kjinja daut leefste nich wudden Jast han kjrieen. Dee wudden daut leefste bloos emma no aundre. Un mie jeef daut to kjamfen, wiels ekj haud soo jieren emma wult soon Heim haben, wua de Kjinja jieren äare Frind brinjen. Un weet jie, nu brinjen see äare Frind no Hus, nu sent see 19 un 17 Joa un 13, de Mejales, waut ekj nu noch tus hab. Un dee brinjen Frind no ons. Un dee Frind, dee fangen mie aun Mame to nanen. Dee feelen sikj soo tusich met mie. Un daut jeit mie scheen. Wiels dan kaun eena daut ophoolen tweschen mie un de Kjinja. Un de Frind jleichen de Kjinja äare Elren uk. Soo, waut ekj junt well met loten es, wan du Kjinja hast un du deist dee opptrakjen, wan du hieescht jana sajcht, du woascht soo dit sellen, ooda du woascht soo dit sellen, ooda du woascht soo daut sellen, doo die nich loten binjen von wäajen jana sajcht soo un jana sajcht soo un jana sajcht soo, waut saul ekj nu? Ooda waut doa dropp aunkjemt es, okay, jana haft soo jesajcht, soo nu, wan du woascht met jane Persoon toop sennen, dan woascht de Kjinja soo daut behaundlen. Oba jana sajcht soo, soo näakjste Wäakj, dan best met jana toop, dan woascht du de Kjinja soo behaundlen, woaren de Kjinja un aules gaunz derchenaunda. Doo die Tiet nämen met Gott, doo die selfst oppfellen un dan lia diene Kjinja ut Leew, derch Leew, un nich biem Jesaz, oba leewa derch Leew. Waut wudd passieren, wan wie aula soo dit deeden? Ekj räd doa jistren aul von, oba jie sent hia veleicht onjefäa 300 Frues vondoag toop. Waut, wan wie aula wudden een Effort moaken en ons Heim, de Kjinja soo daut opptrakjen? 300 Frues, 300 Heima en dise Omjäwenheit wudden aunfangen, de Kjinja en Leew, maunchmol met Leew met Grenzen, oba de Kjinja en Leew opptotrakjen, waut wudd daut enne gaunze Omjäwenheit doonen? Daut wudd opp eemol gaunz sest waut loten. Aum Sindach Nomeddach wudd daut aundasch loten opp de Gaussen veleicht, ooda Meddwäakj zeowes, ooda soogoa wan jie wua em Business nenn wudden gonen un doa sent Jugendliche, waut junt bedeenen, daut wudd sikj opp eemol gaunz aundasch vehoolen, de gaunze Omjäwenheit. Jleew jie nich uk? Jleew jie, daut jie kjennen en jun Heim een Unjascheet moaken? Wäa jleeft? Ekj jleew daut uk. Maun, ekj jleew, daut woat een groota Unjascheet sennen en de noe Tookunft.